RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho. Luka a lian 4, a neu 14 pan 22. Tua khit ciangin Jesu Kha Siangtho vangliatna tawh kidimin Galilee gamah a ciah kik hi. Ama thu tua gam khempeuh ah kizelin a thang hi. Amaute kikhopna inn synagogue-te ah thuhilh a, mi khempeuh in amah a phat uh hi. A khankhiatna khua Nazareth ah amah pai a, ama ngeina bangin Sabbath ni-in kikhopna inn ah lut a, Lai Siangtho sim dingin a ding hi. Kamsangpa Isaiah Lai Siangtho amah a kipia hi. Amah in tua lai zialzalin, Topa Kha Siangtho in ka tungah a om hi. Bang hang hiam cihleh mizawngte kiangah lungdamna thu a tangko dingin amah in sathau kei hong nilh zo hi. A kiman a kikhum mite kiangah suahtakna a tangko dingin ahi zongin, mittawte in khua a muh kik theih nading uh ahi zongin, nenniamna a thuak mite khahkhiat nading ahi zongin, Topa hehpihna kum a tangko dingin ahi zongin kei hong kisawl zo hi, ci-in a kigelhna mun mu-in a sim hi. A sim khit ciangin Lai Siangtho zialin kikhopna inn nasempa pia kikin a tu hi. Kikhopna inn sunga om mi khempeuh in amah limtakin a en uh hi. Tua ciangin amah in, Hih na zak uh Lai Siangtho thu in tuni-in hong tangtung zo hi, a ci hi. Mi khempeuh in amah phat uh a, ama kam pan hong pusuak thu, thumanphate lamdang a sa mahmah uh hi. Amaute in, Hih pa Joseph tapa hi lo ahi hiam? a ci uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i lungngai ding Lai Siangthote in Luka a lian 4, a neu 14 pan 22 sung ahi hi. Tua sungah bang thu i za hiam cihleh, Topa Jesu in ah Kha Siangtho tawh a kidim khit ciangin Jew mite i Sabbath ni-in va pai a, a Lai Siangtho simna thute i za hi. Tua sungah Topa Jesu i sim Lai Siangtho in bang hiam cihleh, Isaiah in ah Messiah thu a tangkona, a gelkholhna thu Topa Jesu in ah a sim hi. Tua sungah bang na gen hiam cihleh, Topa i Kha Siangtho in ka tungah a om hi. Bang hang hiam cihleh mizawngte kiangah lungdamna thu a tangko dingin amah in sathau kei hong nilh zo hi. A kiman a kikhum mite kiangah suahtakna a tangko dingin ahi zongin, mittawte in khua a muh kik theih nading ahi zongin, nenniamna a thuak mite khahkhiat nading ahi zongin, Topa i hehpihna kum a tangko ding na hi zongin, kei a hong kisawl zo hi, cih kammal i za hi. Hih Topa Jesu in ah Kha Siangtho tawh a kidim khit ciangin a nasepte i et ciangin ah leitung mite phattuam nading thu pumpi bek hi lo in ah kha lam gupkhiat nading thute a tangko ahi hi. Tulai ei Khristiante kingaihsun kik lehang, kha mi ci-in ah ei le ei kigenin, kha tawh ka kidim hi, Kha Siangtho tawh ka kidim hi ci-in ah ki-awng ziahziah in kitangko ziahziah hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho tawh a kidim taktak i hih le i hih lo, tuni Topa Jesu i genna thute eite i gamta khin hiam cih tua i kingaihsut ding a hoih mahmah hi. Kha Siangtho tawh kidim ci-in ah mite, midangte tungah itna i lak zo kei leh, mite ading phattuamna nate i sep zo kei leh, mite tungah lungsim hoihnate i neih zo nai kei leh, tua Kha Siangtho ka sang hi i cihna pen Kha Siangtho, tua Kha Siangtho pen Topa Pasian kiang pana hong pai Kha Siangtho hiam, kei i lungsim bek pana a pusuak Kha Siangtho hiam cih khat i kingaihsut ding tua kisam hi. Topa Jesu in ah eite hong itna in ah, Topa Jesu eite hong itna le hong paikikna, eite kiangah hong paina in ah bang hiam? Pa Pasian i hong itna ahi hi. Johan laigelh masa a lian 4, a neu 21 sungah, Pasian a itte in a unau sanggamte it hi, na ci hi. Mi khatpeuh in Pasian ka it hi ci napi-in a sanggamte a muhdah leh mizuau ahi hi. Bang hang hiam cih leh a muh theih a sanggamte a it lo mi in a muh ngei lo Pasian it thei lo hi. Ama tung pana eite in i ngah thupiak ahih leh Pasian a it peuhmah in a sanggamte zong a it ding uh hi, ci ahi hi. Nang le kei i sang Kha Siangtho in ah Pasian kiang pana hong pai Kha Siangtho ahi hiam? I kim i pam a mite i it zo hiam? A taktak in ah Pasian in ah eite in ah Pasian a it masa hi lo in ah Pasian eite hong it masa hi. Tua mah bangin eite le eite kiphulak den in ah eimah le eimah zong ki-it lo, i unau i sanggamte zong ki-it lo. Tua ahih leh i Kha Siangtho sang pen Pasian kiang pana Kha Siangtho hi lo ding hi. Pawl kibak lo hang khat le khat kimudah, biakna kimuh lo hang mite en neu cihte in ah Pasian i deih lungsim hi lo hi. Pasian in ah leitung mi khempeuh a it hi. Tua mah bangin eite in zong mi khempeuh a it zo dingin Pasian hong deih hi. Tulai in ah, dina ka gen mah bangin pawl kibang lo in ah ki-en thei lo, kipaupih thei lo, biakna kibang lo, paupih nuam lo, neu et, mudah, huh nuam lo, en nuam lo cihte in ah tua pen Pasian i deihna hi lo hi. Tua dan lungsim i neih zong biakinn sungah eite in ah teci i pang zongin ah Pasian kiang pan thupha kingah tuan lo ding hi. Johan a lian 21, a neu 17na sungah Peter kiangah Topa Jesu in, "Kei nong it hiam?" cih kammal. Tuni nang le kei Topa Jesu in zong, "Nong it hiam? Nong it taktak hiam?" ci-in dong hi. Pasian i it takpi leh Topa Jesu i gamtat zia, nuntak ziate eite in ah mite tungah lungdamna thu a tangko dingte i sawm nading hanciam ni. Peter mah bangin ah, "Topa aw, nang in na khempeuh na thei hi," ci-in i dawng kik ngam nading. I lungsim Pasian in mu ahih mah bangin eite in zong, "Topa aw, na khempeuh na thei hi," tua teci i pang ngam ding, tua Pasian deih hi. Pasian hong sapna pen midangte tungah nopna piak nading, ama hong itna midangte tungah i lakkhiat nading, tua hi. Eite in ah midangte gel lo, innkuan sungah nu le pa kikal, nu le pa le tate kikal ah zong khat le khat mawhmaina kipia zo lo mi tampi om hi a. Tua kipanin ah kisik kikin, "Topa aw, nang na khempeuh na thei hi," ci i lungsim sunga piang khempeuh Pasian i lakkhiat ngam nading hanciam ni. Nang le kei i sang Kha Siangtho in ah Pasian kiang pana Kha Siangtho ahih leh ahi lo i theihtel nadingin ah Galati a lian 5, a neu 22 pan 25 ciangah sim ni. Kha Siangtho i gahte in itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhnate ahi hi. Hih Kha Siangtho i gahte i nuntakna om takpi hiam? I kam bek tawh kha mi ka hi hi ci-in ah hih Kha Siangtho i gahte gah kei lei, eite i sang Kha Siangtho pen Pasian kiang pana hong pai Kha Siangtho hi lo ding hi. Bang hang hiam cih leh tua simsuk lai leng, Kha Siangtho in eite hong nungtasak khin ta ahih manin ama hong sawlna bangin eite i nungta ding ahi hi, na ci hi. Tuni i ngaihsut kik dingah Topa Jesu in ah mite honkhia ding, a kimante suaktakna pia ding, a lungkham mite lungnopna pia ding, mitmu lote, khuamu nai lo, Pasian thei nai lote Pasian theisak dingte hi zaw hang. A thei lote simmawh ding hi zaw lo in ah, a thei lote Pasian thu le la, Pasian ziate eite a hilh dingte, itna takpi tawh a hilh dingte i hihnate kiphawk ciat ni. Tua dan mah a nungta zo ding nang le kei, eite mimal khat ciat Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Ki-itna, itna zungpi in kigawmna pumkhat suahna, kipumpiakna sihna za-in a thahat meikuang lian pen bang hi a, a nuntakna hong piak zah dong a hong it Topa'n a pumpi nisimin hong pia hi. Jesu hong la itna nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlgip ten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiate in buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Eite pumkhat suahna dingin Jesu in a pumpi tawh leitung bei dong hong ompih tawntung ding ci. Tua pumpi i san ciangin ah, amah tawh pumkhat i suak a, tua thupha eite Pasian in hong itna lahna hi. Jesu hong la itna nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlgip ten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiate in buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Eite pumkhat suahna dingin Jesu in a pumpi tawh leitung bei dong hong ompih tawntung ding ci. Tua pumpi san ciangin ah, amah tawh pumkhat i suak a, tua thupha eite Pasian in hong itna lahna hi. Jesu hong la itna nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlgip ten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiate in buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Jesu hong la itna nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlkite'n zong a in ding uh ding a, phialphiate'n bu hong mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Tuni-in Pasian le a piansaknate cih thulu tawh holim khawm dingin Zosuan tate khempeuh kong zawn masa hi. Zosuan u le naute aw, a masa-in i Topa Jesu hong piak thubulpi nihte i et masak dingin ka deih hi. Tua nihte in Topa Pasian na khempeuhte sangin itzawkna le ei pumpi it mah bangin midangte it ding cih a siangtho Topa kammal, Lungdamna Lai Siangtho Matthai a lian 22, a neu 37 pan 38 sungah kiciantakin a hong gen khin zo hi. Tua ahih manin Pasian pen na khempeuhte sangin itzawkna in ama deihna banga zuihna le ama piansaksa nate zahtakna ahi hi. Matthai a lian 14, a neu 23. Ei pumpi zah a midangte itna in zong thuman thutang deihna, mizawng meigong tagahte le mailam thukhual a Pasian piansaksa kim le pama omnate khempeuh hoihtak kepcingna ahi hi. Pasian deihna bang a zui ei Khristiante in tun bang sem ding cih ngaihsun pah ni. Misiangtho Paul in hih bangin a gen hi. Pasian sungah eite i hing, i tang, i nungta hi. Sawltak a lian 17, a neu 28 sungah a na gen khin zo hi. Topa pen a siangtho biakna Missa tawh lungdam koh ding thupi-in kisam pha mahmah hi. Ka si dawnin ka sa a nete nuntak tawntungna a ngah ding uh hi. Johan a lian 6, a neu 54 ah Jesu Khristu Topa in a kician pha mahmah dingin hong tel gen khin zo hi. Pasian deih banga ama thu zui i hi hiam? Ahih kei leh ei deihna bangin si le sa thu zui hizaw i hi hiam? A hun om lai-in kisittelin kingaihsun phakik ciat ni, sanggam u le naute aw. Pasian in a bawlsa nate tawlnga het loin a pahtawi tawntungna Lai Siangtho in hih bangin a gen hi. Leitung le a tunga omte, leitung le a tunga tengte in Topa a ahi hi. Late a lian 24, a neu 1 pan 2 sungah a cih khit zawhteh, vantungin Topa minthannate gen a, vanpi in ama nasepnate a tangko hi, ci-in Late a lian 19, a neu 1, 2 sungah a na gen hi. Pasian bawlsa nate in hih bangin a dawng kik uh hi. Topa in ukna nei hi. Leitung aw, lungdam in. Pasian piansaknate in Topa tungah minthanna pia ta hen. Daniel Lai Siangtho lian 3, a neu 57 pan 58 sungah a na ci hi. Tua ahih ciangin leitung, vantung le a tunga omnate khempeuh a bawlpa Pasian Tapa eite hong gum dingin Calvary mual singlamteh tungah Topa Jesu hong sih laitakin khimpi zingin, vanpi gingin, zinlingin kekte kia-in, suangpi mualpite kitam zan zihziah hi. Mate lian 27, a neu 45 pan 51. Hih bang danin tatkhiatna ah Topa piansaknate bangzahin dahzen ahi hiam cih thu Lai Siangtho sungah hong phawk pha phakiksak lai hi. Pasian in itna lianpi tawh a bawl mihingte le leitung kizopna pen Misiangtho Francis Assisi in na tel theih lua mahmah ahih manin hih bangin pahtawina a pia hi. Na khempeuh in Topa kiang panin ahi zongin, Topa hang tawh ahi zongin, Topa ading ahi zongin a hong piang ahi hi. Amah in a tawntungin minthanna le pahtawina ngah tawntung ta hen. Amen, ci hi. Lai Siangtho Rom a lian 11 neu 36 sungah zong a na ci beh lai hi. Pasian in ama lim le mel suna a bawl mihingte, tuipi sung ngasate tung, huih lakah a leng vasate tung, leitung le a tunga om na khempeuhte tungah ukna aana a neisak hi. Piancil a lian 1, a neu 26 pan 28. Tua khit zawh ciangin Pasian in mipa la-in Eden huanpi kho ding le a kem dingin a koih hi. Piancil a lian 2 neu 15. Hih Lai Siangtho sungah kho le kem cih a deihna in sepkhiatna le kepcingna cihna ahi hi. Tua ahih manin ei mihingte a hong bawl Pasian in ama piansaksa nate khempeuh ama deihna le a geelna bangin zangin, cingin kep theih ding a kisam pha mahmah thu ahih lam hong tel theihsak semsem ahi hi. A pil mahmah kumpi Solomon in hih bangin a gen hi. Aw, ka pu ka pate Pasian, hehpihna tawh a kicing ka Topa, na kammal tawh na khempeuh na bawl a, na bawlsate tungah a thunei dingin na pilna tawh mihingte bawlin, sianthona le thumaanna tawh leitung uksak a, thumaan tawh thukhenna a pia, na tokhom gei-ah a om na pilna kei hong pia in, ci-in Late a lian 8 neu 6, a lian 104 a neu 14 sungah thungetna amah in hih bangin a neihnate ngaihsun kawmin, i nusiatsa Eden huan lung le et nawn loin, tua sangin nopna a kicingzaw vanthak Jerusalem khuapi le le-et kikin, banzal ziatsuan kilen kawmin manawt ciatin paikim tek ni. Ei mihingte in Pasian hong piaksa i nu ahi leitung panin gah hoih gah pha tampi gahsakin, ei aituam metna ding bek zong lo zang loin, mi tampi tangpi tangtate phattuam nading zonsakin i sepciat ding thupi-in a kisam pha mahmah ahi hi. Topa kammal sungah hih bangin a ci hi. Pasian in a bawlsa nate enin hoihsa mahmah hi. Piancil a lian 1 a neu 31na. Tua ahih manin Pasian hoihsak leitung a om nate khempeuh zahtakna tawh zangin kemin a bawl Pasian hehna hai i dawnkhak loh nadingin kisam ka sa mahmah hi. Pasian i up ciangin ei ading bek hi tham loin kim le paam ading zong phattuamna tampi tak a om hi. CCC nambat 222 sungah a na ci hi. Hih bang upna laigilte i nuntakpih tak ciangin ei nuntakna mahmah in Pasian pahtawina hong hi pan bek ding ahi hi. Mihingte manneihna le i kipumkhatna, i thupitnate eite in i telzo pan bek ding hi. Pasian piansaksa nate zong hoihtakin i zangsiam thei pan bek ding hi. CCC nambat 226. Kim le paam picingin tangzaihin mi khempeuhte phattuamna ngah nadingin a thupitak ngaihsut kul ding hi. Hih ci bang danin i om takteh Pasian in na khempeuhte le a kuamah khempeuhte tungah ukna nei-in a lianpen hong hi ding hi. Korintu laikhak masa a lian 15 a neu 28 sungah a na ci hi. Sanggam, zovun tawi lia le tang u le naute aw, Zosuan sanggamte aw, ei Khristian mite in Pasian bawlsa nate manphatna le a khiatnate hoihtak i ngaihsut khitteh a bawl Pasian pahtawi ding hong kisam pha mahmah hi. A lianbel biakna ukpipa John Paul nihna i genna ah eite in kim le paam tawh i kizopna ah pilvang takin a kempa le palai banga i sep ding Pasian in deih a, awlmawh lo a, a zang manggawp ding le suksiat dingin deih lo hi, ci-in 1981 kum Washington Catholic Conference pi ah a na gen hi. Eite mimal khat ciat in i leitung huanpi a kho ding le a kem ding a hong kikoih ahih mah bangin mihingte in amau nuntakna ding bek hi lo, mailam khangsawnte ading zong ngaihsutsak dingin a kisam pha mahmah hi, ci-in 1995 kum Washington Catholic Conference pi ah a kipsak uh hi. Kong it Zo vuntawi lia le tangte aw, tuni i thubulphuh mah bangin Pasian le a piansak nate cih thu hoihtak ngaihsun pha-in kantelin i Zogam le i minam, i pawlpi adingin a thupinate telin a nuntakpih pah dingin tuni a za a ngai khempeuhte tungah Kha Siangtho Pasian in telsiamna thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam. Ka mawhnate tam a, ka khelhna tamzaw, ka thumna hong ngai, hong heisan lo. Tua in Jesu hi. Ka mawhna pan hong tankhia Calvary mual tungah nong itna lian, nong itna lian, nong itna lian kei adingin kicing zo hi. Ka lungmuanna in Topa nang na hi. Ka thahatna in Topa nang na hi. Ka nuntakna sungah nang loin kal khat zong suan zo kei. Kei hong len in, sawlbang heina sim leitual lai-ah. Nong itna lian, nong itna lian, nong itna lian kei adingin kicing zo hi. Nong itna lian, nong itna lian, nong itna lian kei adingin kicing zo hi. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. RVA.